Einan nos a caba di haya tambe djabièrnè anochi na unda cu nos a haya di habitantenan un preocupacion cu nan ta bisa nos dep chun akinan nos ta chun tereno duna ariba di di mas o menos seis vierkante meter na Saliña Cerca anto cu chun pos di awa dushi. Anto un pos di awa dushi cu ta un dje mihon posnan cu nos tin un calidad hopi halto Hasta servisa igualmente cu web te hasta awi bebe tin. Pa es motibo ey di biaha nos a nos a nos a bay analisa y wak e situacion. Nos a mira ripara en berdad dje un persona cu a haya e tereno aki di 2009, el a pidi un bouwvergunning pa construi na 2012 y na 2018 el a bolbe pidi e un otro bouwvergunning. Por lo tanto, awor aki nan nos a para e trabounan, nos lo kier a bai yama awor e señora pa nos sinta kuné pa asina nos por haya un grondruil di e tereno pasobra nos ke proteha esaki kual ta algo hopi importante pa nos pais, ta un algo algo historico ku nos por spera di haya koperashon di e persona ku nos por reemplasa e pa un otro tereno. Esei tambe ta nos ta bezig kuné. Esaki ta E Arubiano, bo website.